posa yodava tukupasirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 27 October 2025. Takhala pompo ndipo tamvetserani mwachidwi. The DC President wanthu wosauka woyamba kuno ku Malawi amene ndimangoyima pa chilungamo. Ndimadziwa kuti pali anthu ena amene amati akamva the DC zimawanyasa, ndipo ndikusimikizireni kuti zizakunyasanideni pakana kaletu, chifukwa ine the DC sindimatulutsira wina aliyense koma ndimatulutsira anthu ovutika, anthu amene alibe mawu kuti angamveke kuziko uko, ndi anthu amene ine ndimalimbana nawo. Choncho inu anthu amene muli ngati ku America amene mukudya bwino koma ndimakunyasani, muzikhalabe choncho. Ine ndimayimirira anthu osauka kuno ku Malawi. Lero ndili ndi nkhani zambiri, makamaka ndikufuna ndicheze ku MBC, ndicheze ku MRA, komanso ndicheze ku NIFI, kumene kwabweranso pano mabwana akulu amene akuyendesa ma institutions amenewa, ndipo ndicheza nanu kuti muziweza mkatikati zovunda zili kumalo kwanuko, makamaka ku MRA, ku MBC komanso ku NIFI, kumene kwabedwa ndalama za nkhani. Koma zisanafike kumeneko, ine ngati president wa anthu osauka ndamva chisoni kwambiri ndi EMVAC report limene latuluka kuchokera ku OPC, kumene likukamba za njala madera osiyana amene anthu akuvutikira. Inde ndizoona kunena kuti report limeneli lachita assessi njala imene yagwira ma district osiyana. Nangofuna ndikusukeni mutu kapena ndikuoneseni kunena kuti inde madera ambiri amene atuluka mu report limeneli kulidi njala, koma ndafuna ndikuuzeni kuti pali dera limodzi laiwalidwa mu report limeneli. Sindikudziwa kuti amene amachita report limene amachita assess situation ya njala muno Malawi aiwala bwanji ku Eastern Region. Inu Amalawi ndinu mboni, mukumbukire kunena kuti ku Eastern Region madera ngati kumachinga, Mangochi, part of Zomba komanso kubalaka ndikumene kuli njala ya zaoneni, makamaka kumachinga kumene anthu amadya chiteze, anthu akumene koko nyengo ngati ino amadalira mango. Ndadabwa kwambiri mu report limene lija la EMVAC kunena kuti Eastern Region kulibe kodera limodzi limene aliyikamo, kunena kuti anthu akumeneko akuzunzika. Nthawi zina sotuma president wa amanamizidwa ndi ife anthu osawauza chilungamo. Kutereko pano pamene report lija latuluka ndiye kuti mafumu agundika kumalemba anthu achinyengo, chifukwa boma limakonza kutulusa chithandizo, koma chithandizo chimene chimakagwera mwa anthu olakwika. Chithandizo amalandira ndi anthu amene asali ndi njala. Kutereko mafumu zimene amapanga nyengo ngati ino amauza olembaja ndikuyikapo anthu ena amene okuti ndi afeki azikagawana chimanga chija komanso atalandira ndalama. Aliyense olandira chimanga m'mizimu kapena chithandizo, ena kumapereka ma 5,000 kwa anthu owalembaja, ena ma 2,000. Motero kuti ngati kumuziko kuli anthu opambana 3,000, tiyerekeze kuti olandira chimangacho 3,000, ndiye mupange 5,000 times 3,000, muone kuti mafumu owalandira ndalama zingati. Komanso amati akapereka thumba la chimanga kubanja lijalo amalitenga half. Ngati ili matumba opambana mwina 4, ndiye kuti mafumu watengapo awiri, anthu onse wasira awiri. Panayenera kuti inu aboma musanayambe programu yanu zogawa mupange ndondomeko yabwino kwambiri, chifukwa amene amakafikiridwa ambiri amakhala anthu okuti sanayenere kuti azilandira. Ku Malawi kuno kuli chinyengo chambiri chimene chimachitika, makamaka mu nthawi imene iyi ya zolandira kumachitika za chinyengo. Zimamvetsa
chomvetsa chisoni kunena kuti kupita kudera kukaona anthu amene akulandira chimangawo kapena alandira chithandizowo ndi anthu ena amene ali kumene kosafikiridwa ndikumamva chisoni monga mmene kunalili kumachinga last year ife Amalawi First titapita kuwapereka chithandizo tinamva chisoni kunena kuti anthu amene amathandizidwa si amene akuvutika. So nangofuna ndipereke uthenga umene umama wawo kuboma kunena kuti mu ripoti limeneli la disaster assessment madera osiyana amene alembedwa ku Eastern Region kulibeko china chilichonse munayeneranso muganizire ku Eastern Region kuti anthu kumene akuzunzika kwambiri. Lero ndikufuna ndichite congratulate bwana aku MRA amene asankhidwa kumene, komanso ndichite congratulate bwana waku MBC, komanso ndimuchite congratulate bwana waku NIFI. Mwabwera pa nthawi yabwino kwambiri pamene ma institutions amene wawa ali in a mess. Mukuyenera mudziwe zimene zili ku MBC, mukuyenera muziwe zimene zili ku MRA, mukuyenera muziwe zimene zili ku NIFI. Koma ndisanafike kumeneko ndafuna ndichite report kunena kuti akulu aboma uku kumachedwa ku Eskom uku munayeneranso kuti muyendeseko sache chifukwa ku Eskom kuliso za chinyengo kwambiri. Mwachisanzo pali chitidwe wina ku office ya ku Eskom kuzomba kumene akalandira ripoti la magesi akumachita kuyitanisa ndalama ndipo kumachita kunena kuti kumene sitingapite kuti tikakonzeko ngakhale transformer chifukwa anthu akumene apempha ndalama samalipira ndalama. Kodi Eskom yayamba business iso yomayitanisa ndalama kwa ma customers ngati mwachisanzo ku Anes Lodge kuzomba kunaphulika kumene transformer anthu kumene business sakupanga chifukwa chopanda magesi koma kuwayitanisa Eskom akunyozera osapita kukakonza transformer yadera limene la ku Anes Lodge chifukwa chofuna ndalama. Iyi ni khalidwe oyipa kwambiri umene ukuchitika muno Malawi umene sikufuna kuti upitirire muno Malawi. Andi panayenera kuti inu aboma muyang'anire kwambiri mchitidwe umene ukuchitika ku Eskom because anthu ambiri amene akuvutika Malawi muno akuvutika chifukwa cha machimo a anthu ena. Munayenera muyiganizire chifukwa madera ena ambiri kusowaso nkhani ya magesi ena akutha mwina miyezi iwiri ngati trading center so ina ya kuzomba konko akutha miyezi iwiri opanda magesi. Lero ndikufuna ndiyamikire abwana aku MBC kunena kuti mwabweratu pa nthawi yake pamene anthu aku MBC ko aberedwa ndalama ngakhale lopanga madrama pa wireless pa TV ndalama samalandira. Even anthu amene achita retire ku MBC ndalama zawo ku Old Mutual sizimapita kumangokhala misonkhano maphwando daily. Even board imayenera zikumana 4 times a year koma ku MBC board ya kumeneko imakumana daily ndipo ndalama zaonongedwa kopya. And even maadvert aku MBC amangopanga MCP okhaokha komanso ndalama zonse zimaperekedwa amangoja akulu kumeneko. Andi munayenera inu bwana mmene mwabwera ku MBC kumeneko musukeko ku MBC ku mubwerese maprogramu amene ali wokomera Malawi osakhala a propaganda. Anthu ambiri muno Malawi anasiya kuionera MBC kapenanso kumvera maprogramu apa MBC chifukwa kuliza propaganda zambiri. Andi panayeneranso inu aboma this time around muisuke MBC ikale a stand alone institution. MBC isakhale ya chipani ya isakhale mmanja mwa chipani oti anthu amene anachita retire ambiri akudandaula chifukwa ndalama zawo sakulandira pakana lero chifukwa ku Old Michoko anthu aku MBC mabwana samachita limit chimene amaziwa iwo ndi ma meeting basi kumathesa mabanja anthu mulilongwemu kumapanga zibwenzi ndi zimene amaziwa. Even outside broadcasting vehicle kulibe
amachita anthu akumene kujako kukwera pa cruiser ndikumajambula zinthu kuti bwina mwachisanzo ngati msonkhano wa president uja kamera imakhala pamwamba pa cruiser kumadabwa kuti kodi munthu uyu sanga agwe apa anati agwe munthu amene iwa kamerayi sanga mwalire andi anthu anapita ku Italy mu April kuti akapangeza galimoto anthu anangopita kumene koko kungotengako ndalama ma director wa MBC wakale ndi anthu ache anapita ku Italy kuti akagule chigalimoto chivani cha outside broadcasting koma pakana lero galimoto imene chasinagudwe ndipo ndalama zokumene zinapita sizikuziwika munayenera inu abwana amene mwabwera ku MBC muifufuze nkhani imeneyi zoona muzichita kuposedwa ndi mibawa ulo kuti muonese mpira umene wa live mulibe galimoto kumaka kwera ku stadium kuja pa chivani amene pa chikhuruza ndizopangisa manyazi kwambiri MBC kuyenera ichapidwe MBC kuyenera isukidwe MBC muyangane bwino kwambiri mukaguleso safu muichape bwino chifuka kuli uchisiru wambiri umene uli kumeneko MBC is no longer interesting chifukwa anthu ambiri akuzunzikako kumeneko ku MBC ko so bwana pamene mwabwera ku MBC mukuyenera muyangane zambiri chifukwa zambiri ndizoonongeka ani muyangane kwambiri nkhani imeneyi ya anthu amene anachita retire ku MBC ena akulephera kuchita retire chifukwa ku Old Mutual kulibeko ndalama achiwiri amene ndikufuna ndi ayamikire ndi akuemwara kuti bwana mwabwera pa nthawi yake ndofunika musuke kwambiri emwara kuli zachinyengo kwambiri makamaka m'maboda muli zachinyengo zimene zikuchitika anthu amangolowa ndikutuluka kumangopereka ndalama kwa apolisi komanso mabwana a emwara mukapita kuchitipa ndi kukaronga zafika pokuti olo sugar amene akabwera kuti anthu achite benefit akukaronga ndi kuchitipa sugar moja amangoloka kupita ku Tanzania ndi maiko ena koma nyake amalawi osachita benefit andi pali mchitido wina okuba magalimoto wachinyengo magalimoto ma IT akamachokera kunja akumadusa dera lina la Nduduma kumene koko mkatikati okatulukira kukaronga kusiya maboda kumeneko amakamata manamba plate a fake anyuwani galimoto jaikamadusa imakhala ngati inapita kukacheza kwina kwache ndiye ikubwerera ataipa kapaka matope izioneka ngati galimoto ndi yakale iyi ni nkhani yonena kuti muyangane kwambiri bwana inuyo bwana atambula samene mwabwera ku MRA muyangane kwambiri chifukwa boma likuluza ma millions of kwachazi kuzera kuma dubious activities kwa anthu amene asali honesty aku MRA ndi apolisi amene akupanga za chinyengo kwambiri m'mabodamu anthu akulemera kopya komanso m'mabodamu mukuchitika ma business that are very very dirty so mwabwera pa nthawi imene anthu akuilanda ula MRA komanso even kuchita overcharge anthu a business makamaka azimayi a cross border anthu amakhala ndi mtima wokuti azere pa border koma mmene mitengo imene imapangira pa bordapo anthu amaona ngati njira yabwino ndikuthawa kuyithawa bodayo koma sicholinga cha anthu iya ku MRA mukuchita overcharge zinthu kwambiri andi ndimamva chisoni makamaka azimayi akulilongwe kunzuzu ku Blantyre kuzomba Oloma district muli azimayi amene amafuna aziyimirire pawokha koma amati akamafika m'mabodamu ngati alibepo chibwenzi ndiye kuti amene satulusa katundu achisalowa naye andi maprogramu ambiri ndi osakomera Amalawi so mudziwe kunena kuti kuchitipa kukupangika za chinyengo kukalonga kukuchitika za chinyengo magalimoto amakonza kulowa Malawi munomu pasiku mwina 100 koma onsewo amapangidwa za chinyengo amayikidwa ma IT manamba a chinyengo komanso akafika pakaronga dera lina amayika namba la plate ya nyuwani izi ndi zimene mukuyenera muziwenu bwana aku MRA nkhani yomaliza lero ndi akunifi ndikufunanso ndikambirane ndi inu bwana akunifi kunena kuti kunifi kunavunda kuli mchitidwe wokuba ndipo nthawi ya MCP anthu abatu ndalama
anthu tu agula mavani, anthu agula tu nyumba, amanga nyumba, maka beneficiary wa nifi madera ake ndi kudowa, maka kumponera. Kumene kwa anthu atenga fetereza, anthu atenga ndalama, ndipo ngati kuli dera limene anthu apanga za chinyengo ni nifi kupatula ku Blanta ya Lilongwe ndi madera ena, koma kumponera anthu abakopya. Ndipo bwana muli ndi chinchito yokuti musatire ndalama za nifi. Panopa m'mizi mwa anthu ena akuopsezedwa kuti apereke ndalama mwa fosi, chikhalire ndicho boma linapereka ndondomeko yokuti ayimise kaye ngongole zimenezi akonze bwinobwino azapereke bereta oni. Koma anthu akupanga beza chinyengo akunifiwo, andipakuyenera kuti inu aboma mupange machawi, mupange zinthu za changu, chifukwa system ya MCP idakalipo be mboma. Ndifache ninakufusanizana licha kuti mukugona, inu aboma mukugona, chifukwa ngati mungapitirize kugona muzatutu mukakunja kutacha. Choncho tapita ni pamponera mukapeze anthu eno, anthu okuti anali osauka kuchokera chaka chathachi, panopa analemera kwamangidwa nyumba ndi ndalama za nifi, kwagulidwa magali moto matraki ndi ndalama za nifi. Anthu kumangolembana ukhawa kumpanda kwa munthu wina wake akuti akaapasa ndalamazo ndikutengaposo hafu kumpasa munthu uyo amangopanga madiru za chinyengo. So bwana muli ni ntchito yambiri yokuti muyang'anire kumene kuja kumachoda kunifi. Bon Kalindo Tadisi mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza village TA Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.